Rov qab tso rau ib kub, nyom kiag ib kub lawm. Nyom qhov muag lawm. Kub lam ntas tab sis mas txawj nyom tas zog li lawm. Twb nrau ib teg ob teg lawm mam li thaij laij. Nrau li no lawm ntag. Tus me nyuam liab sab nram no khov tas zog li lawm. Kub yam nkaus li ntag tus no. Nrau twj ywm qhov no xwb txhob tawm mus sab nraud thiaj li tsis laib tsheb os. Cab tawm tim ntej zog lawm. Peb mam xa cov no mus rau lawv saib ces lawv cem peb xwb. Txawj kub yam nkaus ntag ob tug no na. Ua yog tig pob tw lawm, tsis pom lawm. Khov tiag tiag li tus me nyuam liab sab pem no. Tsis xoom xais li, tus yeej npaum li lawv txawj koob na. Nyom li no ntag. Ua yog tod lawm, nco pa lug xwb, tsheb tom lawm, tsheb tom lawm. Nco pa dhau li lawm, tsis pom li. Ua yog ib li no ntag na. Tswv yim zoo tas tas li. Ua yog, ua yog. Sab laug sab xis na. Ua yog nplem kiag kub ntag, plaub ya luaj nkaus tus tseev ntag na. Seb, ua cas tus me tseem muab tus loj laij qhab thiab. Ib pwm cov ceev los rov qab los nres nkaus li no lawm ntag. Cia seb puas nrau li cas ntxiv na. Tus me nyuam me zog sab nram no kub ntas rawv tiam sis nyom zoo rawv thiab na. Ntshav liab vog lawm ntag. Li no kiag ntag. Ntaus zoo tas tas li lawm. Laij qhab li no ntag. Li no ntag. Nyob tom pob tw lawm tsis pom lawm. Koj los txawj kuv los txawj ces tsis raug li thiab lawm. Txoj hlua nws nyob saum kub li thiab tsis tsuj lawm.